O'r gorau, dyn ni gyd yn barod. Come and sit. O, ddiwrnod braf heddi. Mae gennau ffrindiau bach fan hyn hefyd. Dyn ni yma yn Albert Park yn Melbourne ar hyn o bryd. Tywydd brilliant. O'r gorau, gewn ni gynhesiad. Ffwrdd â ni. Symud y coesau. Na fe, camu'n byr fan hyn. A cadwch y breichiau i symud fyd. Ni wir eisiau codi curiad y galon er mwyn i ni gynhesu'n dda. Na fe, nawr gwrthio mlaen. Agor y chest na fyny. Ww! Da iawn, cyrch e fynd. He! Ardderchog. O ie. Nawr te, gwthio i fyny i'r awyr. Na fe. Newch yn siŵr bod chi'n ymestyn y holl ffordd i fyny. Na fe, cadw e fynd. A cofiwch i anadlu fan hyn. Da iawn, syth lan, syth lan, syth lan. Da iawn, cadwch e fynd. O'r gore, un fraich ar y tro. Ymestyn lan a cer y cyflymdra chi'n cofia. Da iawn, cadwch e fynd. Ww, da iawn. Syth lan. Ardderchog. Nesa ma, pengliniau lan. Amser eich hun fan hyn. Amser eich hun. Na fe. Paid â rhuthro. Cer cyflymdra chi'n fan hyn. Na fe. O'r gore. Syth i fyny to. A cofiwch i anadlu. Hei. Syth lan. Syth lan. Da iawn, dyn ni bron na. Tua 10 eiliad i fynd. Cofiwch i anadlu. Da iawn. Woo! Aha, siglwch allan. Da iawn, ardderchog. O'r gore. Ni'n mynd i wneud cymysgedd bach fan hyn. Yn gweithio am 30 eiliad. Byddwch yn barod am hyn. I gychwyn squat. Coesau ysgwydd ar led fan hyn. O'r gore. A dyn ni'n mynd i eistedd nôl ar y cadair. Newch yn siŵr bod y cadair yn cadarn. Ffwrdd â ni am 30 eiliad. A gwythio trwy'r sodle. 1. Nôl lawr. Da iawn. 2. Nôl lawr. Ac i fyny. 3. Nôl lawr. A to. Cofiwch chi anadlu fan hyn, da iawn. Cadwch chi fynd. A to, syth i fyny. A lawr. A to, i fyny. Da iawn. Tua 10 eiliad. Woo! Gweithiwch trwy'r sodle, dyn ni'n gweithio'r quads fan hyn ar pen ôl. I fyny, ac i lawr. Da iawn, ac i fyny to, lawr. 5 eiliad. Woo! Da iawn, cadwch chi fynd. Ardderchog, brilliant. Nesa 'ma, gwthio allan gyda'r traed. Tra bod ni'n neud hyn, eisiau'r breichiau i fyny am 30 eiliad. Cerwch e fynd. Carwch e fynd ac anadlwch fan hyn. A cer a'r cyflymdra chi'n, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Da iawn, dyn ni hanner ffordd. Cofiwch chi anadlu. Woo! Da iawn, cerwch e fynd. A gwthiwch. 10 eiliad. Syth lan. Bron na. Cerwch i fynd. Da iawn. Gwthiwch lan. Ardderchog nôl i'r squat. Coesau ysgwydd ar led. Ac i fyny. Ac i lawr. Cer at cyflymdra chi'n fan hyn. Ac anadlwch. Woo! Da iawn. Cerwch i fynd i fyny. Ac i lawr. Ac i fyny. Ac i lawr. Da iawn. Hanner ffordd. Anadlwch. A cer y cyflymdra chi'n. O ie! Da iawn, o'ch chi'n neud yn gret. Ac i fyny. Ac i lawr. 5 eiliad. Un arall i fi. Woo! Dyma ni! A'r coesau. Gwthio mlaen. Dewch ar y breichiau na fyny. A. O ie! Cer y cyflymdra chi'n fan hyn ac anadlwch. Agor y chest na mas, gwthio'r sgwydden na y holl ffordd i fyny. Da iawn, cadwch e fynd. O ie, wy'n teimlo curiad yn galon ni di codi. Gobeithio bod chi gyd yn teimlo bod chi'n gweithio fyd. Cadwch e fynd. Woo! 10 eiliad. Da iawn. A gwthiwch ymlaen, da iawn, cadwch e fynd. 5 eiliad i fynd. Woo! 3, 2, 1. A siglwch allan, da iawn. Ardderchog, gwaith hynod o dda heddi. Oh, wi wir ddi, di codi, di codi curiad yn galon. Wi'n teimlo'n gynnes iawn nawr. Mae hwnna'n gret. Nice kick, kick mawr nawr gyda'r coesau. Siglwch y coesau allan fyna. Da iawn i chi gyd. Da iawn. Nawr te, cofiwch i cadw i symud, edrych ar ôl eich hun, a wi'n ddisgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Hwyl am y tro.